Poila wo joto mma-mpha takhu khu rajagra rao no khlum ou, khe saoh saoh baha chrai klaha pa no khebu yak rom phi ja ou. Khe aini mung khe M K Molsoi, M K hing khe motamuti brouh sinipai ou. Ang sa kau samchumo baoh panda wo, sungchumo baoh panda wo, laibo sama phai mi se. Abo kau khe chini Kaubru kaukma no samo baoh panda wo. Current kroi ba nouhsing yo bu, current kroi khe klommo bai kha ha, nuh ya kha ha, ong ba sa ro phathar se baihkhouhma phai mi sa ha. Khe ang Sir Animesh Debbarma, nung no ang respect ri se kau sa ou. Sir, nungba brain nang, bumtom nang, gyan nang slei. Are ong baoh no nung dol no tuidul ye nung leader chámai ou, houhgra nung minister chámai ou. Khe nungba choung ye lanai kau slei. Thanngnai assembly yo chini bromnang Sir Pramod Reang, bung je chini Kaubru kaukma no bung chol khe naima baoh panda wo samo. Abo ba nungba kma buktui dei khe choung baoh ye nungba are khe saphi ha sir. Baoh ye ang nung no sa kau sungchu ou, sungchumo khe buktui dei hing khe, number one question khe, chini Bru Reang jati khe chung khe jat ksu de sir? Chung jat chaya nathal khe nuhkhlai tongmo jat de sir? Question two, Kaubru kaukma chol ong thanng khe, nrao ni Kaubru kaukma ongthou, tre bibinno jati ni kaukma basa ongthou, abo pah kmoih thanng nai, abo de sir? Sir, nung no ang kau sung ou. Question three, chini sir bromnang Pramod Reang, bung keha BJP ni brouh pho ong khna. Khe bung keha BJP ongmo baoh panda wo nung bung no gingsa ha, saohthaih ha, chá ya ong ha. Abo baoh panda wo de bung no naislehmo ni baoh panda de nungba akhe saphi ha sir? Question four, chini bo Tripura raijo wo nrao joto nrao se aini slái nuhpai tongnai rao, sipai tongnai rao, news pho, news ya pho bibinno deso raijo ni khupo pho nrao se maisao tongnai rao. Nrao se tre maisao kuh, nrao se skang si pho si ou, maiho maisao ou. Khe ong tongmo media wo mai ou, chini ro Tripura wo Chakma bsong ni ongnai brouh rao district saimo, abo no le mungha saphi mai ya le khe sir? Abo le kma baoh sa ya ongphi mi nung? Ba nung aro se saphi mai ya pho, nung personal khe pho nung light wo phai pho nung, media pho kari ye nung, news rao pho samo pho tongphi di, abo pho kroi. Abo brao baoh le khe mungha pho saphi ya le sir. Khe sir, nungba brain nang, gyan nang ong tong khe, nungba buktui dima gyan bai buktui dima bumtom bai nungba bore khe saphi ha la sir? Khe ong baoh ye, sir, nung chung souhkhaoh ye nai di. Chung pho keha jati se, chung pho brouh se. Chung pho brekhe ye chung pho kakhouh mai no. Abo pho chung pho manai ou. Hing khe nung phi ha, nungba jati ni baoh ye, ha ni baoh ye nungba samung tangnaiha se ongphi tong khe. Khe oro wo ang tre kau khua samchumo tong ou. Tiprasa thansa hing ye hinglaimo le kma phi khe. Tiprasa thansa, abo le kma phi. Khe bodei khe ong tong khe thansa ongmai nai de sir? Jibon no thansa ongmai ya sir. Bodei khe ong tong khe. Jibon no ongmai ya sir. Ang pura bo guarantee ri sam se. 100% thaoh ya. Crore percent ri khaoh sam se ang. Bo kau no. Thansa bainai sir, thansa bainai, bainai, bainai. Tiprasa thansa. Sai, sai baira nai sir. Sai, sai. Yakpha khohnai ruh tong de aphuh wo sir. Kah de tongnaiha, noi ruh de tongnaiha khe tongnai ra di sir. Akhe ma tongnai. Tiprasa thansa hingmo ba kma phi, bodei khe ong tong khe. Bo de Tiprasa thansa ni baoh ye samung tang. Bo deima baoh ye de Tiprasa thansa ni baoh ye samung tang. Hing khe, hing khe, tei kau khua. Tini 15 July 2023. Khe tini ni time phuh wo je news wo nai ni mi ang jora ni, khorang news wo. Aro maiphi ha ang keha chini bromnang no aro soimo ni motoi khe brom no ma riphi nai ha, houhgra ba, arbo abo ni sing yo, leader se ongphi tong khe, aro soimo khe EM Babu Ranjan Reang hing si ou, EM Babu Ranjan Reang. Khe aro time phuh wo maiphimo khe bung khe saphi ha, bo, Sir Pramod Reang bo chini Kaubru kaukma no tuikhouh naima baoh panda wo samo le bo le BJP ni solojontro se hing saphi ha. Are hing sa ou bung. Nrao joto pho nai nai di, jora ni, khorang news wo nai di, 15 July tini. Khe aro bung sama khe, akhe sa ou BJP ni solojontro. Acha. Mani ou BJP ni solojontro. Do, ale party ni brouh phong ya, ane party pho thung ya. Si pho si ya ang. Maha party pho thung ya ne. Isor thungja ya ne. Party ni baoh ya ang kuno jang jang baoh ya ang kaham pho sa ya, hamya pho sa ya. Sathai klái khe bo sa nai, sathai klái ya khe bo sa ya no tong nai. Ar se ang. Khe BJP ni solojontro phongra thou. BJP pho solojontro riphi nang pho. Bo ba kau kaham slei. Kaham no solojontro ri tong se ong khna le, ang lar khe ma tong ong khna. Ar se ong khna le koi. BJP solojontro khe phi tong nang pho BJP ba kaham jugli no se ri tong khna le, solojontro khe msna le. Khe jeba poto pho, BJP rao ni solojontro kaham pho ongthou, hamya pho ongthou. Kaham, kaham wo riyagmo no le kaham no hing ye nai sei. Ha, BJP rao pho boro wo le, bo pot kaham wo le jugli kaham riphi ha. Abo se chung nai le, abo se salai nai le koi. Hing khe nung pho sir, Babu Ranjan Reang sir, EM nung pho. Khe chini Kaubru nung pho Reang khe koi Bru bsa no ong khna. Khe nung pho bo chini Kaubru kaukma no tuibi yag ni ong khe nung pho sacha ya de mai yag tong de klái. Ar de klái. Ang sungmo khe bo na, ang kau samo khe. Khe aini kau asuh no mthaoh nai ha, joto no khlum ha ang, Kaubru kaukma wo samo tong ou, kau gbang lugo khna ya, khi gbang ouh chá ya hing samo tong ou. Bisi kau gbang sa phung ya, bini pah khnapai ya, khna sleh pho tongnai. Taoh le sasa se news phungthu, bibhinno video phungthu, sasa se nai ou, pahpai ri nai ya tang ya. Tuinaiha asuh no.